tissue blouse? Matt Gleith and Addison Danoni. Who on? Mae'n gweithio I ni heno. Paratoi'r bwyd, gweini, cyrra'r cestri. Mae'n rhieni I mor... ..mor intens. Na pa mae dad yn joio dod ma. I ladd, credir I ydyn I wed. So ti'n gweld lot I ti? Chadi dy hi. Di Glenda'n gwybod bod ti'n lleisu dwylo? Wedi'r gwbl y diafol yw diogi. Bob dim ni wel mor losses. Gnafa! Pan anghofio mae pwrdd hyn.